Ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook page, kei kemuni na sema tiko mai na YouTube channel ni Viti FM. Ena wase ni gauna ni Sureti se Maqa, ena veitokoni vinaka ni FMF, a promise of quality. Nikua, eda tiko sara ena dua na koro yawa sara mai Suva. Na koro vakaturaga o Delosui, ka vakarugi ena tikina o Namalata mai Tailevu. Na kedrau itadrua sara ga o Namalata kei Wainibuka e tiko kina na koro oqo, na vakabula tiko yani vei Honourable Pio Tikoduadua. Oqo na nona itikotiko ena siga vinaka nikua. Dua na kakana kedatou na mai vasaqara nikua. E kilai tani kina o Delosui. Qai mai nikua, me daru sa na mai vasaqara mada se kakana cava sara mada e kilai kina o Delosui. Qai mai. Qai mai, talo mai. E vinaka, daru sa tiko qo loma ni vale, ena loma ni koro vakaturaga mai Delosui, Namalata mai Tailevu. Sa tiko tale ga qo vata kei na marama ena mai vakasaqara tiko e dua na kakana au sega ni kila. You don't know, I tell you nikua. Na kakana cava daru na qai raica ga ni sa na buta ena siga vinaka nikua. Da vakabula mada vua, ni bula vinaka kemuni. Vinaka. Vakamacalataki kemuni mada. Vinaka, na yacaqu o Elisapeci Rasolo. Au marama ni Delosui. Sa dina. Au vasu i vanua i Saqani, Cakaudrove. Ma, tio ina. Kakana cava sara mada, Elisapeci, iko na vasaqara na siga levu nikua? Vinaka, nikua na vasaqara tiko na sega ni rourou. Io. Qo na cava ga qo? Draunidalo. Draunidalo, OMG. Mai. Yacana vei keitou i Delosui na la. Na la. Sa dina. Yacana mai vei ira na neitou kakai mai liu, e. Sa dina. Kena sega ni vaka na rourou koya me na kere na kena lolo. Right. Koya na saqa vata ga na lolo. Na vakalevu sara, Elisapeci, na cava so e vakarautaki me rawa ni saqa kina na la? Ka ri na mataka nikua e tolu na kena niu. Tolu na kena niu, okay. Caka mai na draunidalo. Draunidalo. E vica na draunidalo? Man, au guess baci sivi na 50 qo. 20 vakacaca na draunidalo. Right. Tu kina kena garlic, ginger, garlic. Vata na varasa. Wow. Moli. Moli kei na rokete ni sa na buta mai. Sa dina, sa dina. Vinaka vakalevu sara, Elisapeci, sa na vakarau me caka sara vei keda na la ka dau kilai tani kina na koro vakaturaga oqo o Delosui. Sa na tekivu sara. Vinaka. Cava? Sova valada na waikatakata. Sova valada na waikatakata, ya valailai na vosa vabau ya. Ahai. Sa na lose na kena vasoko. Right. Raica tiko, raica tiko. Oh my God, raica na ligana. Wow. Na vakalevu sara, da vakavinavinaka tiko vei FMF, a promise of quality, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena Sureti se Maqa. Qo na ikatolu ni otioti ni episode ena yabaki oqo, ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Rogoca. Loba vinaka, qai kena liga tiko vei iratou qo. E? Raica. Qori na kena vakasosoko wale ga. Kena vakasosoko. Sa dina, sa dina. Sa na voleka ni buta mai qai biu na kena, na kena vakasosoko. Kena vakasosoko. Sabu, sabu. Vakabula tale vei kemuni na sarasara tu mai na veiyasai vuravura tale eso, ni sema tu mai Amerika, mai Australia, New Zealand, o ni dau taleitaka tu mo ni kila na icakacaka ni cui ni kakana vakaitaukei. Baleta kemuni sa tu mai overseas, kila sa levu tu na kana giblet, io, na beef beka. Qo eso na kakana eda na kania ni da na qai mai na koro, vakabibi ena siga ni June. Cava e tarava? Dua na bilo waidroka. Dua na bilo waidroka. Bilo waidroka, dua na bilo waidroka, a sova i loma. Raica tiko. Maca. Maca e dua na bilo waidroka. Loba sara vakavinaka na niu. Me loba sara vakavinaka na niu. Vakadua tale, Elisapeci, e vica na niu qo? E tolu na kena niu. Tolu na niu. Raica mada ga, au nanuma de lima. A mani niu lilivu. Niu masoko vinaka na niu ni Delosui. Vei kemuni na gadreva mo ni tovolea na ka qo, kevaka o dodomo tiko se bera tiko na vakadigitaki iko, raica qo. Qo e dua na kakana o na sega vakadua ni kunea e dua na vanua vei kemuni na girls. Delosui ga sara wale. Loba vakavinaka sara na kena niu. Ni oti oya, na qai macala na cava e tarava mai. Vakavinavinaka tale vei FMF ena vuku ni veitokoni tiko, a promise of quality. Vei kemudou kece sara na staff ni FMF, dou vakamuria tu na Sureti se Maqa, sa vakavinavinakataki sara vakalevu na nomudou vaivotavoto tu ena kena cicivaki tu na porokaramu oqo mai na January me yacova tiko mai na iotioti ni vula ni yabaki oqo ni 2024. Vakabula tale ga vei kemuni na luve i Delosui, Roko Tui Bau, ni sema tu mai na veiyasai vuravura tale eso, kauti kemuni beka tu na cakacaka, na vuku ni veikacivi, vakabula tu yani vei kemuni na sarasara tu mai ena live stream, na yasa ni vuravura levu cava ga o ni dau vata voli mai kina. Cava tale e tarava, Elisapeci? Masima valada. Right, masima valada. Raica lewa. Mix-taka vinaka, mix-taka vinaka. Me curuma na lolo na masima. Raica tiko, raica tiko, raica tiko. Sa biu sara mai na kena kuro. Biu sara mai na kena kuro. Kena malemale. Oi lei. Kena malemale sa vakarau tu na kuro cava qo, na drau ni dalo. Drau ni dalo. Right. Sa na viki tu drau ni dalo. Na cava? La. Na la. Sa vakarau sara tu ga qo na kuro la. E? Aba, cada, e fa ga, i caka la. La. Ko sara ga qo. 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 Raica. A raica. Sa qai qo na kena lolo. O cei a cata na maleka? You don't know, I tell you. Qai biu mai na kena varasa. Biu mai na kena varasa, mai. Kena gacagaca lalai qori. Right. Qo, raica. Sa saqa sara yani. Sa saqa sara yani. Sa na kau sara vakadua i valenikuro. Mai. Qori ya mai na stool. Mai. Ia vinaka vakalevu sara, sa vakarau sara tu ga qo na kuro la, drau ni la. Me sa na saqa vei keda. Sa on tale tu ga qo na paramasi. Raica sara. Vica na miniti Elisapeci na kena dabe toka qori? 15 beka na miniti. 15 na miniti. Da na qai waraka toka na 15 na miniti me na qai buta mai, me na qai sova na kena vasokona. Vakavinavinaka tale vei FMF, a promise of quality, ena vuku ni nona veitokoni tiko ena Sureti se Maqa, na ikatolu ni otioti ni episode ni 2024. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sa vavoleka tiko ni buta na kena qo. Cava sa tarava, Elisapeci? Tiko me sa biu na kena vetsin. Right. Me vakalutulutu vinaka na lolo. Right. Me sa buabui vaka me vavi, e? Right. Donu vakavinaka sara. Qai bale na kena vasoko. Sa dina! Mai, raica sara mada, raica sara mada, raica sara mada. Sa vavoleka sara tiko ni buta na kena qo. Vakadua tale mada Elisapeci, na cava na yaca ni kakana qo? Na la, na drau ni dalo. Sa dina. Sega ni rourou. Warai ni rourou. Warai ni rourou. Rogoca vei kemuni na sarasara tiko mai, kevaka mo na via dodomo tiko mai Delicious, sa tukuna oti, na tukuna tale. Na la qo, e duatani, e duidui duadua. Biu ni valada kena vetsin. Vetsin. Warai ga na samani, e keitou qo dau vasamanitaki kena drau ni dalo. Right. Dodonu sara ga o koya. Dodonu na koya. Sa dina. Lolo soko vakadua. Waraki toka me mamaca me lutu sobu. Sa dina. Qai bale na kena vasoko. Right. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, namaka tiko, namaka ni sa na bala na kena vasoko ena dua na gauna lekaleka qo. OMG, vinaka vakalevu sara FMF, a promise of quality, ena vuku ni nomuni veitokoni. Ia vinaka, sa oti e 15 na miniti ena kena saqa tiko na la, se ba, o na la, na kena yacana vei iratou i Delasui, sa na vakarau me na sova na kena lolo soko. Right? Raica lewa. Okay. Sova sara na kena lolo soko. Boi reguregu se boi sa reguregu na kena qo. Kevaka iko sega ni via kana, iko na via kana ga. Raica. Maca vakadua. Okay. Ena waraki tale me maca tale. Orait, oti sara na qo sa vakabutari yani. Sa dina. Sogo tale, vica tale na miniti? Dua na miniti. Dua na miniti. Kena malemale, sa na vakarau me vakayagataki nikua. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sarasara tiko mai, vakavinavinaka tale vei FMF, a promise of quality, ena vuku ni nona veitokoni tiko ena Sureti se Maqa, na ikatolu ni otioti ni episode ena yabaki qo, 2024. Namaka na kena sa vakarau laukana. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sarasara tiko mai, sa vakarautaka tu qo Elisapeci na kuro la, sa na vakarau, ia da rogoci koya mada. Cava na next step, Ili? Na ka sa buta qo na la, oti me sa taqi yani me vagataki. Right. Me ivasigalevu. Right. Donu vakavinaka sara ga. A na vakarau taqi tu mai qo, mo sa na tovolea mada nikua na la, qo na drau ni dalo. Okay, na nomu taqi tu ga qori, Ili, vakamacalataka mada na cava sara mada e yacana kina na la. Vinaka, qo na yacana kina na la, baleta o koya rau duidui vata na rourou. Io. Na rourou ni saqa e kere na lolo. Io. Ke balai na rourou. Io. Buta mai e vawai. Right. Na la, o koya na drau ni dalo. Na dalo na kotei. Io. A ji mai saqa, e saqa vaqo me maca na kena wai, koya yacana tiko kina na la. Sa dina. Ia vei kemuni na turaga kei na marama ni sarasara tiko mai, vei kemuni na sema tu mai na veiyasai vuravura, Australia, New Zealand, mai China, e dau bula vinaka mai Japani. Rogoca, kevaka o gadreva me na dua vei iko na la, na siga ni sucu qo, gade sara mai na koro vakaturaga mai Delasui, Namalata mai Tailevu. Qo na kedrau iyala o Namalata vata kei Wainibuka. E cake ga qo, Dakuivuna, na matai ni koro vaka Wainibuka. Sa na vakarau tovolei sara mada. Masu ni kana, ni Kalou ko Tamaqu, ko na Luvena kei koya na Yalo Tabu. Amen. Turaga, ni taburaga mai na kequ kakana oqo, mo raica beka yalo savasava. Mana, Luvena kei na Yalo Tabu. Tovolei mada. OMG. Kena rokete. Va. Kena, kena moli. Raica. Liu mada na kena tavioka. Totoka. Vinaka vakalevu sara FMF, a promise of quality. Ena vuku ni nomu veitokoni tiko ena siga vinaka nikua, ena vuku ni katolu ni otioti ni episode ni Sureti se Maqa ena loma ni koro vakaturaga mai Delasui, Namalata mai Tailevu. Na la e vakasaqari me baleti iko vata kei au. Vinaka vakalevu sara FMF, a promise of quality, ena vuku ni veitokoni. Sa mai vakacavari tale ga na veitaba ena vuku ni kena mai katoni tiko na iyaloyalo ni Sureti se Maqa, na la e vakasaqari, Delasui, Namalata mai Tailevu. Vakasaqara tiko na marama oqo o Elisabeta. Se o Elisabeth, I don't know. Qai rogoca ga o koya na yacana. Koya kila tu ga o koya na yacana. Sa na soli vua na iloloma. Vinaka vakalevu sara FMF ena vuku ni veitokoni. Nomuni loloma. FMF, a promise of quality.